عالم المعرفة ام دي سافوار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله دائما في السلسلة ديال الفيسبوك غنشوفوا واحد المسألة اللي هما خاصيات داخل الفيسبوك، ولكن هذه الخاصيات ممكن انهم يسببوا لنا بعض الازعاج او بعض الاحراج. هاد الخاصيات شنو هما؟ هي ليدونتيفيكاسيون، يعني اي واحد يقدر يدونتيفيك، يعني ليدونتيفيكاسيون في الواقع هي دارت باش مثلا انا واحد الصديق خديت صوره في مكان ما وبغيت نبوبليها، الوغ كان ايدونتيفيه باش كنطلعوا بجوج، باش كتطلع ديك الصوره عندنا بجوج بينا، ولكن كاين بعض الاخوان والاخوات كيستغلوا هذه الخاصيه هذه باش ينشروا اخبار. الا كانت اخبار عاديه ماشي مشكل، ولكن بعض الساعات كتكون شي حاجه اما عنصريه او مهم مسائل اللي ممكن انك انت ما تبغاش تبوبليها في الجورنال ديالك وما غاديش تلحق باش تسيبريمي حتى كتكون انتشرت، سيرتو اللي ما كيدخلش للفيسبوك ديالو يعني على راس الساعه ولا شي حاجه، لان راه غير مشى غير 5 دقائق ولا 10 دقائق خدت ديك لا بوبليكاسيون راه كتنشر على عند جميع الاصدقاء ديالك. هذه بالنسبه ليدونتيفيكاسيون، ونشوفوا كيفاش نديروا نتحكموا فيها. وكاينه مساله واحده اخرى هي ديال شي واحد هذا يبوبلي لك في الجورنال ديالك، يعني حتى هذه المساله يمكن تسبب لك احراج. شي واحد كما كنقولوا يكون عنده معك حساب ولا شي حاجه يقدر يبوبليك اي حاجه، يجي ويكتبها لك وتطلع في كتبته في الجورنال ديالك ويشوفوها الاصدقاء ديالك كاملين. كيفاش غادي نديروا؟ اولا نمنعوا بان اي واحد يبوبلي لنا في الجورنال ديالنا، وثانيا كيفاش نديروا نتحكموا في هذه الخاصيه ديال ليدونتيفيكاسيون. قالوا ندخلوا للفيسبوك وبزنس 22 فيسبوك فيسبوك نمشيو للمنيو فيسبوك، sélectionner fil d'actualité amis note menu Facebook onglet فوالا ندخلوا للمنيو فيسبوك، menu en tête فوالا نمشيو للبارامتر recherche privés. votre afficher déconnexion afficher paramètres et vie privée bouton masquer paramètres et vie privée en فوالا tête نبالايو نديرو بارامتر، paramètres bouton كليكيو على بارامتر، retour فوالا bouton نبالايو حتى paramètres de recherche الجورنال paramètres info langue manger sécurité APC jeux instant intégral confidentiel paramètres journal et public journal et identification décider qui peut interagir avec vous et vos publications sur Facebook bouton journal et identification décider qui peut, voilà paramètres journal et identification décider qui peut interagir avec vous et vos publications sur Facebook bouton فوالا. هنا هذا هو المكان فين غادي ندخلوا، كليكيو journal et retour bouton فوالا نبالايو، retour retour bouton نستناو الصفحه تحمل، qui peut voir ce qui peut publier retour journal et identification en tête نبداو من الراس نبالايو بشمال اليمين، journal journal qui peut publier sur votre journal ami bouton qui peut publier sur votre journal ami. Voilà, cliquez عليها. qui peut publier retour bouton Voilà, نبالايو. publication sur le journal qui peut publier sur votre journal amis vos amis sur Facebook bouton Ami. moi uniquement bouton Voilà. نكليكيو على نسيليكسيونيو، fil d'actualité moi uniquement bouton نسيليكسيونيها موا يونيكمون، يعني حتى شي واحد ما يبوبلي لي في الجورنال ديالي من غيري. encore moi uniquement Voilà. bouton نخرجوا. retour bouton qui peut publier sur votre journal moi uniquement bouton qui peut voir ce que d'autres personnes publient qui peut publier sur votre journal moi uniquement bouton هكذا بهاد المساله هذه دابا الا شي واحد دخل البروفيل ديالنا كيبقى كيبالاي في الوقيته اللي كيوصل للبوبليكاسيون ديالنا ما غيلقاش واحد المساله اللي كتكون يعني فاش كتكون امي، يعني لي بوبليي لك في الجورنال ديالك امي كيلقى واحد كخي قبل ما يدخل لي بوبليكاسيون، كيلقى واحد كخي بوبليكاسيون ولا écrire une publication تما كيمكن له دابا فاش غادي يدخل للجورنال ديالنا من سميتو من هذا ديريكتومون كيطلعوا لي بوبليكاسيون، ما كيطلعش دوك كيما كنقولوا دوك لي زيكون منين يقدر يدخل يبوبلي لنا في الجورنال ديالنا. نزيدو نباليو باش نشوفوا المساله ديال ليدونتيفيكاسيون qui peut voir ce que d'autres personnes permettre aux autres de identifier qui peut voir lorsque qui voit les validation valider les Voilà. validation في نفس الصفحه نباليو حتى نلقاو فاليداسيون. من بعد منا شنو غادي نلقاو؟ valider les identifications que les autres personnes ajoutent sur vos publications avant qu'elles n'apparaissent sur Facebook non bouton valider les identifications. alors cliquez عليها. valider retour bouton vérifier identification en tête valider les identifications que les autres personnes ajoutent sur vos publications avant qu'elles n'apparaissent sur Facebook. Si quelqu'un qui ne fait pas partie de vos amis ajoute une identification sur votre publication, vous recevrez toujours une demande de validation. Voilà. N'oubliez pas, lorsque vous approuvez une identification, la personne identifiée et ses amis peuvent voir votre publication. Vérifier identification. Bouton activé barre oblique désactivé. Bouton désactivé.
فوالا كليكيو عليها تولي Désactiver. Bouton activé barre oblique désactivé. Bouton activé. فوالا. هنا Fil d'actualité. هنا Retour. Bouton. درنا المساعدة Retour. ديال من Valider les identifications que les autres personnes ajoutent sur vos publications avant qu'elles n'apparaissent sur Facebook. Oui. Bouton. هنا باش تفاليدي نزيدو نباليو مراحل Examiner les publications dans lesquelles vous êtes identifié, avant qu'elles n'apparaissent sur votre journal. Non. Bouton. فوالا اكزامينيو لي بوبليكاسيون لي ايدونتيفيكاسيون Examiner. Retour. Bouton. balayer. Examen du journal. En tête. Examiner les publications dans lesquelles vous êtes identifié, avant qu'elles n'apparaissent sur votre journal. Remarque, cela ne contrôle que ce qui est autorisé sur votre journal. Les publications dans lesquelles vous êtes identifié, apparaissent toujours dans la recherche, le fil d'actualité et ailleurs sur Facebook. Examen du journal. اكزامان ديال Bouton activé barre oblique désactivé. Bouton. Voilà. Désactivé. نكليكيو عليها Désactivé. Bouton activé barre oblique désactivé. Bouton. Activé. Fil d'actualité. Bouton activé barre. Retour. Bouton. Pardon. Retour. Examiner les publications dans lesquelles vous êtes identifié, avant qu'elles n'apparaissent sur votre journal. Oui. Bouton. Fil d'actualité. Examine. Valider les identifications que les autres personnes ajoutent sur vos publications avant qu'elles n'apparaissent sur Facebook. Oui. Bouton. فوالا هاد الخاصيات هادو بجوج بهم يعني فاش نوصلوا لفاليدي Validation. فاليداسيون نباليو بالشمال اليمين خصنا نلقاوها Valider les identifications que les autres personnes ajoutent sur vos publications avant qu'elles n'apparaissent sur Facebook. Oui. Bouton. Examiner les publications dans lesquelles vous êtes identifié, avant qu'elles n'apparaissent sur votre journal. Oui. Bouton. فوالا هكذا غادي نكونوا حبسنا من اي واحد ايدونتيفينا او ايدونتيفينا في يعني في كما كنقولوا في كومونتير ولا شي حاجه بحال هكا يعني حتى نيكزامينيهم دابا ان شاء الله غادي نوقف التسجيل وغادي نخرج وغادي نمشي ندير ايدونتيفيكاسيون بواحد الكونط واحد اخر وغادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا نفاليديو داك سميتو داك لا بوبليكاسيون. من بعد ما درت ليدونتيفيكاسيون بكونط واحد اخر جاتني نوتيفيكاسيون على الشكل التالي. Notification recherchée. محمد العصامي. Indiquez que vous apparaissez dans une publication. Bonsoir. Pour ajouter ceci à votre journal, allez dans Examen du journal. Il y a 22 minutes. Non lu. S. Bouton. فوالا هنا شنو معناتها يعني هنا غادي نكليك على هاد لا نوتيفيكاسيون من هنا ممكن انني نفاليديها وانني نسوبريميها كليك على هاد لا نوتيفيكاسيون Retour. Bouton. Examen du journal. En tête. اكزامان دي جورنال Examen du journal. Paramètres. Bouton. محمد العصامي. Est avec Simo Sami. 22 minutes. Evrion. Plus. Bonsoir. Réagir. Appuyez 2 fois avec 2 doigts pour interagir avec cette publication. فوالا Masquer. Bouton. ماسكي كاينه ماسكي Ajouter au journal. Bouton. اجوتي او جورنال Examen des identifications. Paramètres. Bouton. Aucune identification à examiner. Paramètres. Examen des identifications. Ajouter au journal. Bouton. فوالا هنا ممكن انني نماسكيها ما تبانش ممكن انني اجوتيها او جورنال ديالي Masquer. Ajouter au journal. Bouton. فوالا الا كليكيت على هاد لو بوطون هذا غادي تبان غادي تبان عندي في الجورنال ديالي يعني غنوافق عليها والا كليكيت على Masquer. Bouton. الا كليكيت على ماسكي ما غاديش تبان يعني هنا كما كنقولوا هنا ممكن اننا نتحكموا في المساله ديال ليدونتيفيكاسيون ديالنا وهنا جميع يعني فاش غادي نكونوا ايدونتيفيين 3 و4 و5 ديال المرات كنلقاوهم هنايا في هذا المكان هذا يعني اون فوا نكليكيو على وحده كيطلعوا لنا كاملين Ajouter au journal. نديروا Bouton. اجوتي او جورنال Ajouter au journal. Aucune identification à examiner. اوكي ايدونتيفيكاسيون اي Fil اكزامين d'actualité. Aucune paramètres. Examen des identifications. Cette publication. Cette publication est autorisée sur votre journal, dans le fil d'actualité et ailleurs sur Facebook. فوالا اش قالوا لك cette publication est autorisée Publication ajoutée. Paramètres. Publication ajoutée au journal. Paramètres. Examen du retour. Bouton. Retour. محمد العصامي. وبهذه الطريقه هذه غادي نكونوا تحكمنا في لا بوبليكاسيون يعني الا عجبتنا نوتوريزيوها ما عجبتناش نماسكيوها وغادي يكون يعني ما غتبان لا عندنا ولا عند الاصدقاء ديالنا وهكذا غنكونوا تفادينا الاحراج يعني هاد الخاصيتان او 3 خاصيات يعني من الاحسن انا بالنسبه ليا من الاحسن اننا نمنعوهم او نتحكموا فيهم كتبقى يمكن تخلي وحده وتحيد الاخرين ولا تخلي جوج هذا ولا ديرهم بثلاثه او مثلا كتبقى المساله كلها اختيارات غير المساله بان نكونوا على يقين بان عندنا الاصدقاء في الفيسبوك بما اننا كنستقبلوا بزاف الاصدقاء وكنكون كما كنكونوا معرفين معاهم غير فيرتوالمون يعني اي واحد يقدر يدير لنا اي فضيحه يبيبليها لنا في الجورنال ديالنا ويسبب لنا احراج مع الناس نقدروا كنعرفوهم كنحترموهم كيحترمونا. شكرا على المتابعه والى اللقاء في شرح اخر. تحياتي.